May bayad entrance. Lugdog. Hello na siya yung small house o. Scared gani ko. Scared lagi daw siya. You can do it. Seasod. Seasod. Down. Son? Ina. You like it? Iya lagi. Hago kay kong trabaho are. Na si teacher. Wala ko ga puso are. Ha? Oh, slide. Buga. Sige. Okay na? More. Hago ba kong trabaho roy? Musakay. Buba niya buko ko musakay ane. Kay ko ha. Ako rin mo i-control. Hey! Yehey! Ano maghawoy gyapon ng trabaho? Kay gakuan ka ga sa tawag ana. Oh. Dapat. Allah! Duwero ni Allah! Aw! Ayaw, gambak! Allah! Hindi kaya. Ayaw, guba na. Aw! Hatag siyang nahabol. Allah! Guba na. Wait lang! guba diya. Okay. Hadlok pa kang mahabog. Nahinaog na. Oops. Wala lagi. Undang lagi. Wala maya. Oh. Oh. Hey, you can do it. Sige na, nakaslide naman ko ka. Dako ra kayo nini. Nakaslide naman ka, di ba? Yay! You can do it. Sige na, you can do it. Wee! Good ka na dalis this oh. Gapo. Mama, hawid mama. Oh. Tindag lang. Jesus. Mag-usa man na itane. Ikaw lang magbuot. O na. Nice. Friend. Sister. Wow, baby. Gipalugpitan din tani ni mong plain sin. Wow, di ba? You did it? Oh, na, dili scary no. Yay! Sumay na kay scary town. Ay. Yay! Dili scary no. Pagbubalik. Oh. Oh. Pagbubalik. Yeah. Yeah. Yeah, lagay. Let's race. Ay, sige na. Grace na. Wow. Na, dili scary no. I did it. Yay! I did it. I did it. I did. Wow. Run, Tahano. Run. No. Run for your life. Run for your life. Lipstick mo. Ow! Ow! Your tummy. Ha? Tumbag akong tummy. Run for your life. Run!